Déwa Kunang. Ratu, malih titiang nguningayang rerainan suci Galungan daweg lawas. Rainan Galungan suci. Mangdane krama umat Hindu sedharma uning weruh makasami. Rerainan jagat suci Galungan sane luih mautama pisan. Ananing tan kamargiang. Riantukan yen baosang te krama umat Hindu sedharma, dawege lawas punika Ratu. Nenten naenin ngamargiang sane mawasta rerainan suci Galungan. Waktu tandur tan Nika te mawinan riantukan nenten ngamargiang sane mawasta rerainan suci Galungan. Tetanduran punika panjak-panjak sane wenten ring sawah, ring tegalan, ring cai, nenten mupu punika Ratu. Pada Ratu Canda Yusa. Semalika para ratu raja ring sajeroning jagat wenten daweg dumun. Punika yusannyane tetep punika Ratu. Namo Buddhaya. Semalika kramane akeh sane ngemasin mati, riantukan nenten ngamargiang sane mawasta rerainan suci Galungan punika Ratu. Jaya Kasuna. Aduh, nika. Dawege punika sane ngenter jagate ring Bali boya wenten tios Ida Jaya Kesuna. Oleh wisik Durga Dewi. Ring kanyekan sakadi asapunika, risampune ngaksi nyingak panjak-panjake sakadi asapunika, Ida Sang Jaya Kesuma polih sane mawasta pausik majeng ring Ida Hyang Betara Durga. Hyang Melah Bali Raja. Jaya Kesuna saja i déwa. Nah, ané jani melang mirengang nyén kéngkén pawarah-pawarah baos nirané. Yén saja di jagat i déwané, apang manemu sané mawasta sesetan jagat, rahayu makasami. Patut mawali Nah, né jani melang-melang pesan nyén ningehang men. Ritatkala wénten baos nirané, patut i déwa nglaksanayang, ngamargiang ané madan yadnya rerainan suci Galungan. Jaya Kesuna ngiringang. Risampun wénten minakadi pawarah-pawarah Ida Hyang Betara Durga, Ida Sang Jaya Kesuna nénten purun tolak ngiring pikayunan Ida. Panjak Bali Kerta Santi Kadi mula. Déwa Ratu Agung. Risampuné Sang Jaya Kesuna kasarengin antuk krama umat Hindu sedharma ngamargiang sané mawasta rerainan suci Galungan, jeg pramangkin jagaté nemu sané mawasta ketang jagat. Paras-paros lunga sabayan catur, gemah ripah loh jinawi tetanduran panjak, panjak makasami.